Selamat pagi man banta kerina, mejuah-juah. Sope lenga sibenaken doa pagita, mari sibegiken lebe puji-pujin si babai anakta Esri. Esri, silakan Esri. Bujur man bandu anak kami Esri, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Bapa. I bas jam erpagi-pagi enda berekenndu kami kerina kesempaten jumpa melalui Zoom kami. Bage pe Tuhan ngataken bujur kami kerna GBKP Tambun si erban wadah i bas kami doa pagi enda. Kam masu-masu kerina si terlibat, terlebih-lebih pertua kami, pertua Bapa Paskal, pertua Nandi Yosa, bage pe anak kami Esri. Kam masu-masusa Tuhan, Kam bereken kesehatan si luar biasa, tetap ia semangat i bas melayani Tuhan. Bage pe anak kami Lia, kari si nehken kata Tuhan, Kam masu-masu persikapenna Tuhan, gelah kai pe kari si ndarat i bas iberna nari enda rehna i bas Tuhan nari. Kami kerina si hadir pe Tuhan pasu-pasundu. Enda me toto kami Bapa, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami manusia. Amin. Sope lenga sibegiken kata Tuhan si babai anakta Lia, mari ka sibegiken puji-pujin si babai anakta Esri. Esri, silahkan Esri. Tuhan, kubegi kataNdu. Tuhan, kualoken kataNdu. Haleluya, haleluya. Tuhan, kupake kataNdu. Ya, silahkan anak kami Lia, si mbabai renungen i bas pagi-pagi enda. Silahkan Lia. Ya, mari, membantu kerina, sope lenga kita megiken kata Dibata, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu Bapa, i bas jam erpagi-pagi enda, tetap kami i bas pengkawali Tuhan, janah berekenNdu kami kesempaten guna bersekutu, benaken kegeluhen kami, benaken aktivitas kami, i bas gelar Tuhan. Bapa, i bas jam doa kami tiap erpagi-pagi enda, ate kami tetap metedeh dingen tetap ngataken bujur man Tuhan. I bas kerina dampar kegeluhen kami, maka Kam tetap Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhen kami, Kam tetap si ngajari kami, i bas kerina dampar kegeluhen kami, ngasup tetap kami Tuhan ersikuten man Kam. E maka Bapa, KesahNdu si Badia si nampati kami bas wari si sendah enda. Gelah i bas kami mbegiken kata Dibata, enda labo terjeng ibegiken kami, tapi enda tuhu-tuhu jadi rema i bas kegeluhen kami, janah ngasup kami Tuhan, dalani kegeluhen kami alu makeken kata Dibata. Dalam pertoton sembah kami Tuhan, pengasupNdu kami, sebab kami enggo sikap mendengkehken kata-kataNdu. I bas gelar Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat pagi. Kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi renungenta i bas paksa enda ibuat kami i bas Padan si Mbaru, Matius bindu 20, benaken ayat 26 seh ayat 28. Bagenda kata Dibata ibegiken kami, Tapi i bas kam labo bage, ise atendu jadi si mbelinna, ia harus ngelai nandangi kam kerina. Janah ise atendu jadi pemimpin, ia harus jadi suruh-suruhenndu kerina. Bagi Anak Manusia si isuruh Dibata, reh labo guna ielai, tapi guna ngelai. Janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Terjeng jenda pengogenta, kekelengen Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, kita ingetken alu kata Dibata, si jadi tema iangkat kami, e me dipilih, bukan memilih. Isuruh labo menyuruh. Kekelengen Tuhan, enda me jadi biak si rusur ipersingeti kita selaku kita kalak erkiniteken man Tuhan. Biak-biak kalak Kristen e me melayani. E me salah sada tugas man banta selaku anak-anak Tuhan si ateta mengikut Tuhan. E maka enda jadi persinget man banta, maka i bas kerina si reh man banta, kita harus menjadi pelayan Tuhan. Adi ateta jadi si mbelin, maka harus kita ngelai nandangi kerina jelma. Saudara-saudara si ikelengi Tuhan, kai nge perbedaan pendahin ras pelayanan? Ya, adi idah kami, mungkin enda jadi perenungen man banta. Adi kita ateta melakukan sebuah pekerjaan untuk mendapatkan sebuah nafkah, em gelarna pendahin, pekerjaan. Tapi adi ateta melayani, em berarti motivasita e me guna Tuhan. Bila ateta mengayaki kesuksesan, em perayakenta e me pekerjaan. Tapi adi ateta ngayaki ketutusen, enda gelarna pelayanan. Bila kita berhenti karena tidak ada orang yang berterima kasih kepada kita, itu adalah sebuah pekerjaan. Tapi adi ateta bekerja, walaupun tidak pernah dikenal oleh siapa pun, tidak pernah diapresiasi oleh siapa pun, itu adalah sebuah pelayanan. Bila kita terus keluar oleh karena kita dikritik atau oleh karena sesuatu hal yang kita kerjakan, itu adalah sebuah pekerjaan. Tapi kalau kita terus bekerja, sekalipun kita dikritik habis-habisan, itu adalah sebuah pelayanan. Ya, kekelengen Tuhan, adi siperdiateken sangat jauh berbeda pelayanan dan pekerjaan. Meskipun pelayanan itu adalah sebuah sesuatu hal pendahin si harus dikerjakan kita. Tapi secara esensi, secara definisi, itu sangat jauh berbeda. Pelayanan bukan mencari sebuah otoritas yang meninggikan diri sendiri. Pelayanan bukan mencari sebuah gelar, jabatan yang di dalamnya itu dibarengi oleh keakuan di dalam diri kita, tetapi pelayanan adalah sebuah pekerjaan yang tidak melihat diri kita sebagaimana kita melayani Tuhan. Kekelengen Tuhan, sebegitu esensialnya sebuah pelayanan dalam kehidupan kita. Ternyata kita dipilih, bukan memilih. Kalau kita kembali lagi, bagaimana gereja kita ya, yang baru saja tanggal 18 April kita memperingati seh Berita Meriah i tengah-tengah kita kalak Kristen, kalak Karo, ya, 134 sehna Berita Si Meriah man banta kerina. Tuhu-tuhu enggo metua ya, enggo melampaui batas geluh manusia 70 tahun. Em kegeluhen gereja si enggo ialoken kita. Tentu panggilen enda tuhu-tuhu mempersingeti kita, maka uga panggilen istimewa si ibereken Tuhan man banta. Perlu sisadari bahwa kita kalak perdosa, tapi kita ibereken Tuhan untuk menjadi berkat. Kita kalak perdosa. Labo itimai Tuhan kita bersih lebe maka kita ipaatanken guna melayani Tuhan. Tapi justru i bas kiniberdosaan kita, kita ipilih untuk menjadi berkat. Kita manusia isuruh Dibata, reh labo guna ielai, tapi guna ngelai, nina Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, ketika kita dipanggil untuk melayani, itu adalah sebuah anugerah. Anugerah pelayanan. Maka dalam hal itu, kita dipanggil melayani, berarti kai respon si benar i bas kita maka kita harus merasakan, kita harus sadar bahwa panggilan itu adalah untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk kemuliaan diri kita. Oleh karena itu, apapun keadaannya, apapun situasinya, kita harus merespon dengan baik sebuah pelayanan itu. Kita harus merespon dengan penuh sukacita apapun yang terjadi. Ya, meskipun kita merasa, "Wah, belum waktunya. Belum waktunya aku datang kepada Tuhan. Belum waktunya aku mempersembahkan hidupku kepada Tuhan. Wah, belum cukup secara ekonomi aku bisa melayani Tuhan. Wah, belum cukup waktu yang harus kupersembahkan untuk Tuhan." Mungkin saja kita berpikir seperti itu. Oleh karena itu, kita harus sadar bahwa panggilan pelayanan ada tiga macam, ya. Bagaimana seorang merespon pelayanan. Yang pertama adalah seperti bola biliar, yaitu selalu didorong-dorong baru mau melayani. Kedua, seperti perahu layar, ya, di mana selalu dibawa angin. Ini adalah ciri-ciri pelayan yang tidak berpendirian. Ketiga, seperti jam gedung. Jam gedung artinya di mana ia yang selalu konsisten seperti jarum jam, terus berputar, terus berputar, selalu konsisten seperti jarum jam. Dalam keadaan apapun, ya, dia selalu berputar. Meskipun dalam keadaan, dalam setiap detik, dia harus melewati hal-hal keadaan yang erbage-bage rupana. Bertanggung jawab jarum jam bertanggung jawab untuk terus berputar dalam keadaan apapun. Rendah hati sekalipun jam berada di tempat yang tinggi, ia tetap berputar dengan setia dan tetap rendah hati, penuh dengan rasa syukur karena jam gedung menjadi patokan bagi orang-orang yang harus penuh dengan sukacita, meskipun ia diterpa oleh panas, dingin, hujan, bahkan juga debu dan sebagainya. Jam gedung tetap berputar dan berdentang tanpa ada berhenti-berhenti. Karena pada dasarnya jam itu selalu berputar, tidak pernah berhenti, kecuali habis baterainya, maka ia akan berhenti. Tapi pada dasarnya, jam ditugaskan untuk terus berputar, menunjukkan arah jam setiap pada waktunya. Kekelengen Tuhan, bage ia uga kita merespon pelayanan ini. Lit telu hal si ituriken kami ndai. Si apai si kita merespon pelayanan ini seperti macam bola biliar, atau seperti perahu layar, atau seperti jam dinding. Bagaimana kita? Mulih ka ku kita kerina. Maka kekelengen Tuhan, adi ateta jadi si mbelin, maka kita harus ngelai Tuhan. Adi ateta jadi seorang pemimpin, kita harus nggit isuruh Tuhan, i bas kuja ate Tuhan kita ipilih. Maka mari ula timai maka kita cukup i bas melayani Tuhan, sebab adi idarami labo lit si cukup kita melayani Tuhan. Labo lit waktu si cukup kita melayani Tuhan. Tapi i ja kesempaten si ibereken Tuhan, maka kita harus melayani Tuhan, maka melayanilah kita alu sepenuh hati. I bas kerina dahin-dahin pelayanan, labo kita memilih dahin-dahin pelayanan, tapi kita dipilih untuk melayani, untuk melakukan pekerjaan si enggo lit di depan kita. Maka kekelengen Tuhan, jangan tunggu waktu untuk datang kepada kita. Tapi waktu yang selalu kita terima, yang selalu kita rasakan dalam satu hari ini, meskipun kita merasa bahwa kita masih kurang dalam sebuah hal yang kita lakukan dalam sebuah pelayanan, tapi tetaplah kita mindo gegeh man Tuhan. Maka sebuah pekerjaan itu reh man banta bukan karena harus kita megegeh lebe maka kita masuk melakukan sebuah pekerjaan, tapi itu karena kita dipilih untuk melakukan sebuah pekerjaan. Maka radu ras kita guna nggar-gari pusuhta pribadi lepas pribadi, uga panggilen Tuhan man banta kerina, maka i bas kerina kegeluhenta kita selalu idilo untuk melayani Tuhan i bas katawari paksa pe. Tuhan mereken dahin si mbelin man banta kerina. Bujur, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, pendilo Tuhan i bas kegeluhen kami selaku kami anak-anak Tuhan. Kami jadi berkat i bas kerina pendahin si ituduhkenNdu man kami. Sebuah pelayanan si mbelin si harus ilakuken kami. Adi kin ate kami jadi kalak si mbelin, maka kami ngasup Tuhan untuk dahiken dahin pelayanan gereja, untuk dahiken dahin pelayanan Tuhan i tengah-tengah doni enda. Maka pengasupNdu kami Tuhan, maka sebuah pelayanan, labo kami memilih sebuah pekerjaan i bas pelayanan kami, tapi kami nggit kami Tuhan, ngaloken pendilo Tuhan, alu ndalanken pendahin pelayanan si iberekenNdu man kami. Bujur Tuhan, enda menjadi anugerah si terbesar nandangi kami kerina kalak si tek man Tuhan. Maka dahin pelayanan si mbelin man kami, enda harus ialoken kami, dan harus idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, alu la memilih-milih Tuhan. Sebab i bas respon kegeluhen kami, maka enda kami Tuhan, maka suruhlah kami i bas kami ngelai Tuhan. Bujur Bapa, enda me pertoton sembah kami. Tendisken kami arah AnakNdu Jesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bujur, endesken kami man bandu. Amin. Bujur man bandu anak kami Lia si enggo nehken kata Tuhan, melayani tentu enda tanpa pamrih sehingga sampai kita ke liang lahat. Tapi adi kita erdahin, tentu banci kita ngadi. Artina, apai si pilih kita nge enda pemainna. Ya, bujur Lia, kata Tuhan si enggo sehken Lia, Tuhan si masu-masu i bas kata Tuhan si enggo sehkenndu. Sope lenga kita masuk ku doa syafaat, lit tambahen, persilaken kami gelah icatat anakta Lia. Adi lanai lit, man bandu anak kami Esri, gelah babaindu kita i bas puji-pujian, kenca e kari langsung Lia bawa doa syafaat ya. Silahkan Esri, bujur. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda enggo ilakoken kami jam doa kami, janah enggo ka ibegiken kami kataNdu. Enda jadi persinget, jadi gegeh man kami, Tuhan. I bas kami tetap ndalani kegeluhen kami, erpalasken kata Tuhan. Janah pengasupNdu kami, tegu-teguNdu kami, Tuhan. Alu KesahNdu si Badia, maka kami ngasup ndalanken perintah Tuhan i bas kegeluhen kami. Maka kerina kegeluhen kami, enda pengasupNdu kami, guna kami tetap melayani Tuhan i bas kerina dahin-dahin pelayanan gereja. Bapa, ertoto kami nandangi ngawani perpulungen Tuhan, rikut pe kerina perpulungenNdu si ikut muat bagin i bas paksa enda, bas jam doa kami enda, Tuhan. Kam si mperdiateken kegeluhen kami, Kam si pekena-kena kegeluhen kami, Tuhan. E maka berekenNdu kami tetap kesehaten, gegeh, terlebih i bas kami ndalani pendahin kami, i bas kami ndalani pelayanen kami. Kerina Tuhan iendesken kami ku bas tanNdu. Gelah Kam si mereken tetap kejuah-juahen, kemalemen ate, keriahen ukur Tuhan. Amin gia melala ibentasi kami la bagi ukur kami pe Tuhan, tetap ngasup kami ngataken bujur man Kam. Terlebih pe Tuhan, ertoto kami nandangi serayan Tuhan, jabu lepas jabu. Mulai pendeta, pertua, diaken, emeritus, kerina Tuhan, pengurus kategorial, bage pe kerina si erdahin i tengah-tengah gerejaNdu, Kam tetap si masu-masusa. BerekenNdu tetap kejuah-juahen, persadakenndu kami, Tuhan, alu keleng ateNdu, gelah kai pe si lakoken kami, uga pelayanen kami, enda kerina erpalasken guna kemuliaan Tuhan saja. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, i bas kekurangen kami, tek kami, Tuhan, iperlengkapiNdu kami, gelah kami megegeh i bas dahiken dahin pelayanan gerejaNdu. Pasu-pasuNdu, Tuhan, pekerjaan serayanNdu enda pe, gelah i bas kerina pedahinna, Tuhan, tetap ia ersukutun man Tuhan saja. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi panitia si enggo ipilih Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu, e me panitia Janji Iman, panitia IMB, panitia penyusunan sejarah GBKP, bage pe panitia pemilihan calon pertua diaken, bage pe Tuhan panitia penggalangen dana. Enda kerina iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. I bas kerina rencana dahin-dahin si akan ilakoken, bage pe i bas sangana ilakoken, Tuhan. Enda pe Tuhan, gegeh Tuhan me si pake kami, gelah kerina dahin-dahin pelayanan Tuhan pe banci erdalan alu mehuli, Tuhan. Enda labo gegeh kami ipake kami, tapi KesahNdu si Badia, Tuhan, si mputi kerina, Bapa, gelah kai si irencanaken kami enda, Tuhan, enda guna kemuliaan Tuhan saja. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi serayan Tuhan, nandangi kerina perpulungen Tuhan, si paksana si enggo ndekah sakit, Tuhan. Enda kekelengen kami, Bapa Torong, Nande Ina Kasaribu, Nande Teja Bangun, Deva Beru Ginting, Deva Beru Sitepu, Oki Purba, Ekel Pindonta Sebayang. Enda pe Tuhan, endesken kami kekelengen enda ku bas tanNdu kerina, Tuhan. La kami erdahin ngadi, ngindo penampat man Tuhan, gelah Kam tetap si masu-masu kekelengenNdu enda kerina. Amin gia enggo cukup ndekah, Tuhan, tetap ia ngataken bujur man Tuhan, amin gia kuat daging kulana. Pasu-pasuNdu tambar si ipakena, Tuhan, si senantiasa ipakena guna mpegegehi daging kulana. Enda pe Tuhan, tetap kami ersukuten man Tuhan saja. Gelah Kam tetap si mereken pengarapen si paguh, kerna kerina ipake Tuhan guna tetap ertambah-tambahna gegeh i tengah-tengah daging kulana, Tuhan. Bage ka pe Tuhan, keluarga si numpak-numpak kekelengenNdu enda pe, Bapa, berekenNdu tetap gegeh pengasupen, gelah ia tetap lit i bas pengarapen nandangi Kam, Tuhan. Ertoto kami, endesken kami, Tuhan, mekuah bagi ateNdu, gelah Kam tetap si masu-masu kekelengenNdu enda. Gelah reh warina, reh tetap gegehna, Tuhan, i bas ia ndalani kegeluhenna. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi perpulungenNdu si langa dat tuah. Enda pe, Tuhan, la lit gegeh pengasupen kami. Kam tetap si masu-masusa, Tuhan, berekenNdu tetap pengarapen, kesabaren. Gelah tuhu-tuhu sabar ia nimai anugerah Tuhan, anugerah si ipelini Tuhan i tengah-tengah jabu. Maka Tuhan, tuduhkenNdu dalan, berekenNdu jawaben si mehuli i tengah-tengah keluarga si merindukan anugerah Tuhan i tengah-tengah jabu lepas jabu, Tuhan. Bujur Bapa, iendesken kami kerina pengko-pengko kami ku bas tanNdu. Kam si nugu-nugu kami, i bas kami ndalani aktivitas kami i bas sada wari enda. Pedahin kami pe iendesken kami ku bas tanNdu. Gelah Kam si nugu-nugu kami, Tuhan. Gelah kai pe si ilakuken kami, Tuhan, la tercurna gelar Tuhan. Tapi ipuji kami gelar Tuhan i bas kerina dahin-dahin kami, Tuhan. Bujur Bapa, enda pertoton kami iendesken kami arah AnakNdu Jesus Kristus, si ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi ndu salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kepeken kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, selamat pagi man banta kerina, Dibata. Amin. Bujur, man bandu anak kami Lia. Gunung doa pagita. Selamat pagi, si erdahin pasu-pasu Tuhan, si jualan pasu-pasu Tuhan, si pensiun pe sehat terus. Bujur, selamat pagi, bujur man banta kerina.